Be, sangat pas sampai dengan kau kan. Kau tandi sedot seleka. Cak mangkat tial kung cak. Kan tak mon kapal kan minggu angkat. Salasa ki jetol lah. Naongan lah selat lah. Coba emeng dulu. Oke guys, kita mau menjaring ikan. Ini waktunya sudah azan zuhur guys. Panas. Masih ada orang guys, sepi. Panas ya. Ini OTW ke tengah di bekas tandon air dulu guys. Ini ceritanya dulu airnya itu tawar banget guys. Setelah dibangun tandon berubah agak asin guys. Jadinya jadi terbengkalai guys. Nganggo saat lapakmu agak lemah lah cuy. Hah? Tuh guys, itu Gunung Tarsani ya guys. Gunung Tarsani. Itu guys. Macam-macam gunung dia guys, ada Sepikul. Ada Gunung Malang. Macam-macam. Kalau unte. Hah? Apa nak? Mata yang pal no. Mak dolem lah dia. Wih, bilang bina keren ya, badan imunnya guys. Ini ada bilang B. Bilang B gede. Ini tempatnya ikan mongoy. Ini bilang B gede. Kurang dulu guys, nyelam terus suruh guys coba tanah dulu guys. Ini sudah setengah perjalanan ini ada banyak sekali rumput-rumput laut. Mantap sekali. Iya lu mana dia tak arungan lah.
Wah, dia reci ya. Aku udah betul. Warah. Waduh nah ya yes lah yes. Orang banyak Kasar-kasar dia. banyak cangkik emang udah. Hah? Kalanga. Nampak satu trek guys. Ini. Nampak oleh betul. Lempu guys. Lempu. Belum guys. Tutup guys. Hah? Sial. Tak beli aja, nggak kemarin sama Kia Wilen dah. Apa beli boleh aja benar. Tahu con. Ada. Cim, udah legend dah, curan aja. Satu lagi guys. Ini guys. Satu lagi. Oh 3. Itu 2 lagi guys. Tutut. Wah curut situ guys. Ada lah. Pokok mantap teman. Kare teloan. Ada segala. Jara beli dulu. Beli. Ada jalan ya mat. Nah beli apa? Ada kok ada guys. Kambang setengah lencer lagi. Tuh di pusat tengah guys. Mun bisa jiraan lu. Apa? Pas tanam galak kiri. Iya. Mantap. Main kamera di bawah air guys. Tidak mandi. Itu ada di sini. Kurpinang kena di dia. Oh, udah ini nih. Ngetek-ngetek ini. Bilang baik. Apa? Nganu bilang biru. Singkat aja jadi ada ki. Hah? Ada jadi ki buruan ya. Tak. Oh. Ada yotek enggak lah. Ini gede. Ini di sini tidak punah, guys. Iya. Yang lain nasi punah, guys. Ini dia sangat salincing lagi. Ini tak pernah diambil, ini cuman sacukuan. Iya. Yang bakar rambut begini. Ada anu, guys. Ada pengebom-pengebon di sini, guys. Aman. Ini Aman. masih laut Terjaga. Ini di ngekeo terjaga. Iya, pada. Bing. Ini banyak cukup ini guys, cuman orang jarang ngambil. Serina ini keasatan jadi ngambil ini. Biasanya tak diambil, tak nyaman. Kita nyelam lagi, guys. Dua guys. Yuk, dari kita buat.
Oh, burung tak paduan guys. Ke barat nah pun guys. ke timur ada apa nah? Oh ini itu ada lagi. Ada lagi? Iya. Ini Itu ngurtu-ngurtu masih. selemana guys. Ini dalam guys lautnya. Ini hitam. Cukup karapu. Karapu hilang. Kerapu swing. Swing ini guys. Gila kapal selebat, pesawat wing. Oleh swing. Bapak lokal ya aketer. Ikan apa itu? Ikan hias. Serumban aja. Ini dirilis saja guys. Ini keren guys ikannya guys. Jadi biota laut. Yuk rilis. Hari sana barat mati. Percaya boleh mana boleh mati. Terus di sini guys. Dirilis. Di mana? Di bawah? Iya. Dia apa sisa? Iya dia. Nah, selamat sampai tujuan. Pokoknya satuan guys ini kita pulang dulu guys karena cuacanya itu tidak mendukung, takut ada kelap-kelap guys, undam. Berbahaya guys. Kita pulang dulu guys, mau temu lakuna guys. Aduh, kita nyelam lagi guys. Ya guys, kita pulang dulu guys. Cuaca kurang enak itu, hujan guys di tengah guys. Kita pulang dulu. Besok lagi guys, kalau cuaca enak besok ini tidak bisa lama-lama guys, cuaca tidak baik. Oh cuy, nah mau nyeper kah itu sumber mata air Sudekan. Tersani sumber air sudah dekat itu Sudekan. Tuh guys, udah pulang. Ini hujan di depan hujan guys, di belakang hujan, di sini tidak. Ini belakang tuh hujan, di depan
depan hujan. Sini tidak. Allahumma hawalaina guys, wala alaina. Lambat tapi lagi guys. Masuk ke hujan lagi. Hujan menghindar guys, ya guys. Hujan guys. Dia yang hujan guys. Ini hujan guys. Hah? Timur hujan deras. Lanar ya? Lanar deras. Ini tidak guys. Torok buntet jentak ada hujan guys. Buru guys. Dapat ini. Dapat lah. Dapat mana lah. Kau? Ya bersih enggak lah. Sumber dah. Tahu je. Celot. Apa? Ya udah sejak rekat tuh ya. Ayo kita naung guys. Takut basah. Saya datang mulai kepok. Takut basah remah. Oh ini nih. Jangan macam tak capuk je guys. Topo lah. Yuk. Naung apa terus? Naung apa terus? Hah? Ini langsung pulang guys. Hujan-hujanan guys. Tanda naung aja guys. Yang mulai pecah guys. Singgit-singgit dia keluar dari hujan. Aduh. Siapa buang pempes tempat kemat ya? Alah cara kaki ya gua. Ini buangnya pempes kenangan nanti ya. Nyaman nih dia, bisa. Nanti hujan, ya. Ada hujan dah. Hah? Lagi on. Terus lah. Bone, bos. Misan, kelpak lagi ngajar kita kira. Aduh, pulang guys. Aduh. Aduh. Guys. Ahat lah guys, ocean guys. Taruh bus sepeda deh, Cak. Taruh ya. Ini terlalu. Ini guys, sepeda tempur gue, guys. Oh, di plastik, guys. Bukan pajak mati, guys. Pajak Odi, mana store. Alabung, guys. Bela ocean ngogi mangkat kata saya. Jadi ya, Mas. Ada silmi bersilmi norok sakit ya kapti dah, Mas. Boleh, Bur. Angkat dah saya. Iya. Ada sangat norok silmi, Mas. Sakit ya kapti. Ketak keres
Jon? Ulang. Ulang.